Azul fell-awen. Abrid-agi i d-rnuɣ taɣect-nni n Uzayed, anda akken i s-yeqqar teḥqareḍ-iyi. Donc, ur tt-maîtriseɣ ara mliḥ, mliḥ, mliḥ. Donc, il y aura des fausses notes, mais je m'excuse à l'avance. Donc, vraiment, c'est juste pour vous montrer à peu près amek tekkat. Je pense akka i tekkat. Donc voilà, donc c'est quand même tebɛeɣ. Donc j'ai accordé la guitare de telle sorte nezmer ad t-id-netbeɛ. Donc c'est un demi-ton plus bas. Autrement dit, ad txedmem aḍad-nwen ɣef la première case, ad takkordim akk les fils-agi, accordage standard normal, akken ad d-teffeɣ l'accordage un demi-ton plus bas. Sinon, c'est une vidéo qui explique amek les différentes façons d'accorder votre mandole. Donc voilà, taɣect-agi normalement tettukat s quart de note. Nniɣ-as les trois fils-agi n wadda kan, normalement, ça suffit. Allez, si ad t-tebɛeɣ acemma, par la s-d-ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil. Voilà, voilà la première partie-agi-nni. Tettkumaṣi akka. Grosso modo, les trois fils-agi n wadda, premier fil-agi, la note-agi, pareil dagi, dagi dans le vide, ouais, donc les notes-agi kan deg ddawa. Ad s-d-ɛawdeɣ. Ad teqleb. Ẓriɣ, c'est pas évident, s ttawil, s ttawil, j'ai du mal, hein. Aṭas i as-ɛawdeɣ deg ssawal. Voilà, akkagi. Donc. On est un peu pareil. première partie, ad tavancer à la deuxième partie. Après, ad tt-iqleb. Voilà. Voilà, yettwali paramètre, c'est toujours dans le même endroit, la rythme kan i s-yettbeddil ma yettbeddil. Encore une fois. Voilà, ula d dagi kan i zemreɣ ara wen-d-rnuɣ plus que ça, donc ur tt-smaîtriseɣ ara mliḥ mliḥ, donc twalam à peu près les notes, tigi, donc faut pas chercher ailleurs, dagi kan. Voilà, tlata lexyuḍ-agi kan n wadda arma d dagi. Voilà, siyit ad tregnem agiṭar-agi i wen-d-nniɣ, demi-ton plus bas. Tiyem ad t-tebɛem, trépétim, surfet-as plusieurs fois arma teffeɣ. Aya, saḥitu.